คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยทรายจรดฟ้าซาฮาราสู่หิมาลัยสารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซาฮาราสู่หิมาลัยโดยกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกานะครับภายใต้การจัดรายการของสถานีวิทยุสรานรม AM 1575กิโลเฮิรตซ์พบกับผมครับนัทสวัสดิ์สาลีนักการทูตชำนาญการกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาครับในวันนี้นะครับทางกระทรวงการต่างประเทศได้รับเกียรติจากแขกที่พิเศษอย่างมากเลยครับท่านเดินทางมาเยือนประเทศไทยหนึ่งท่านและอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ที่เป็นผู้แทนประเทศของท่านในประเทศไทยนะครับประเทศแอฟริกาที่เราจะพูดถึงนี้อยู่ทางเหนือครับคือประเทศแอฟริกาครับขออนุญาตแนะนำทีละท่านนะครับท่านแรกท่านคือท่านเอกอัครราชทูตและอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียกระทรวงการต่างประเทศโมร็อกโกนะครับท่านอับเดลกาเดรเอลอันซารีครับก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยครับท่านอับเดลรหิม ราฮาลีครับ Donc bonjour à vous สวัสดีครับ Bonjour. Alors à commencer par la première question est-ce que vous êtes l'invité en Thaïlande ท่านเป็นแขกมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยครับขออนุญาตถามท่านอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียซึ่งดูแลประเทศไทยนะครับของกระทรวงการต่างประเทศโมร็อกโกว่าท่านมาเยือนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรครับ Donc pourriez-vous nous dire quels sont les objectifs de votre visite aujourd'hui Bonjour, merci de me donner l'occasion de m'adresser à vos auditeurs. Je suis très heureux de me trouver aujourd'hui à Bangkok pour la tenue de la troisième session des consultations politiques entre le ministère des Affaires étrangères marocain et le ministère des Affaires étrangères de Thaïlande. Comme vous le savez, nos pays entretiennent des relations d'amitié, de respect et d'estime réciproque. Dans 2 ans, en 2025, nous allons célébrer le 40e anniversaire de l'établissement des relations diplomatiques entre nos 2 pays. Et je suis là aujourd'hui pour m'entretenir avec mes collègues du ministère thaïlandais des Affaires étrangères au sujet de notre coopération bilatérale, des moyens de la développer davantage et également pour avoir un échange de vues sur les questions qui intéressent nos diplomaties respectives et également pour donner des informations sur ce qui se passe au Maroc et dans la région à laquelle appartient le Maroc et également pour écouter de mes amis et collègues thaïlandais sur ce qui se passe, l'évolution de la situation en Thaïlande et également avoir des indications sur les priorités et les ambitions de la diplomatie de la Thaïlande que nous considérons au Maroc comme un pays ami. ครับก็ท่านอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียกระทรวงการต่างประเทศโมร็อกโกเนี่ยก็เยือนไทยในครั้งนี้นะครับด้วยภารกิจสำคัญครับเป็นประธานร่วมการประชุมปรึกษาหารือทวิภาคีไทยโมร็อกโกครั้งที่3นะครับหรือ political consultations ซึ่งในปีนี้จะจัดเป็นระดับอธิบดีครับปกติจะเป็นระดับปลัดกระทรวงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นระดับสูงสุดของทางกระทรวงการต่างประเทศของทั้ง2ฝั่งที่พบกันได้แล้วก็ท่านเนี่ยก็มาโดยถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นมิตรประเทศที่สำคัญประเทศหนึ่งนะครับก็มาเพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทัศนคติต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้ง2ประเทศแล้วก็มาร่วมหารือกันนะครับฝ่ายไทยฝ่ายโมร็อกโกเพื่อจะหาลู่ทางแสวงหาลู่ทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันตลอดจนนะครับ
เป็นการอัปเดตสถานการณ์ในภูมิภาคนะครับสถานการณ์ในโมร็อกโกแล้วก็รับฟังข้อมูลเรื่องการจัดลำดับความสำคัญทางการทูตของประเทศไทยนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเช่นเดียวกัน ก็เป็นการพบกันและคุยกันนะครับสนทนาในเรื่องสาระแล้วก็พบกันฉันมิตรและแลกเปลี่ยนและพบกันในชีวิตจริงจะได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นไปครับตอนนี้คนไทยรู้จักประเทศโมร็อกโกได้ดียิ่งขึ้นเนื่องจากกีฬาฟุตบอลเพราะความสำเร็จของประเทศโมร็อกโกนะครับเป็นประเทศแรกในแอฟริกานะครับที่สามารถเข้าถึงรอบเซมิไฟแนลของ World Cup ที่จัดที่กาตาร์เมื่อปี 2565 ที่ผ่านมานะครับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เป็น1 ใน 4 ทีมสุดท้ายเลยครับระดับโลกอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับราชอาณาจักรโมร็อกโกด้วยนะครับแล้วก็ในการนี้ก็เลยนะครับอยากให้ท่านพูดถึงประเทศโมร็อกโกสักนิดหนึ่งให้คนไทยทราบรู้จักกันมากขึ้นครับ donc pour aborder la question du Maroc donc nous parlons d'abord du football parce que nous voudrons féliciter le Maroc pour son succès lors du semi-finale des matchs de foot mondial, le FIFA, la Coupe du Monde, qui s'est passée à Qatar en 2022. Donc toutes nos félicitations et avec ça, donc le public thaïlandais connaît davantage du Maroc et je voudrais demander à son Excellence, Monsieur l'ambassadeur directeur, de nous donner quelques idées de ce que c'est le Maroc, s'il vous plaît. D'abord, au Maroc, nous sommes très fiers de la performance de l'équipe du Maroc durant la compétition de la Coupe du Monde, qui est un événement planétaire. Nous remercions le peuple thaïlandais ami d'avoir partagé cette joie avec nous et d'avoir supporté l'équipe nationale du Maroc qui a été, comme vous l'avez si bien dit, le premier pays africain et j'ajouterai le premier pays arabe à avoir atteint le niveau de demi-finale de la Coupe du Monde. Comme vous le savez, la Coupe du Monde est un événement qui est suivi par des milliards de téléspectateurs. Et je pense qu'à travers cette performance, les publics de beaucoup de pays, et notamment le public de la Thaïlande, a pu d'abord connaître le Maroc, savoir quelle est l'importance du football et du sport au Maroc, et à travers les recherches qu'ont dû faire nos amis thaïlandais, notamment dans les réseaux sociaux, avoir pu connaître davantage le royaume du Maroc, qui a sa culture, sa gastronomie, ses potentialités, ses ambitions, l'énergie de sa jeunesse. Et j'espère que ça va donner plus de raisons à nos amis thaïlandais de venir nombreux visiter le royaume du Maroc qui a cette singularité de partager avec la Thaïlande le régime royaliste auquel nous sommes comme Marocains très attachés et profondément fiers d'avoir cette monarchie qui dirige le Maroc depuis 14 siècles. Le Maroc est un pays millénaire. Il est maintenant inscrit dans la voie du développement, dans la voie de la modernité. Mais avec ça aussi, tout en étant ouvert sur le monde et tout en étant réceptif aux changements que connaît notre planète, elle est tout aussi bien attachée à ses traditions, à sa culture, à sa diversité, à la multiplicité de ses origines, des confluents divers qui ont influencé le citoyen marocain, que ce soit son appartenance à l'Afrique, son appartenance au monde arabe et islamique, l'influence qu'a eu la région de la Méditerranée, et puis ce que nous recevons maintenant des autres cultures. Tout ça pour dire que le Maroc est également un pays de tolérance, d'acceptation de l'autre, de respect de l'autre. Et j'espère que nous recevrons très bientôt
beaucoup plus de touristes thaïlandais que ce que nous avons reçu jusqu'à présent. ครับก็ท่านอธิบดีกรมเอเชียและโอเชียเนียของกระทรวงการต่างประเทศโมร็อกโกท่านก็ได้ขอบคุณนะครับชาวไทยที่ให้การสนับสนุนทีมฟุตบอลของโมร็อกโกครับทั้งนี้เนี่ยที่ผมกล่าวไว้ก็ถูกต้องแล้วนะครับเป็นชาติแอฟริกาชาติแรกนะครับที่เข้าถึงรอบเซมิไฟแนลแต่ว่าไม่เท่านั้นครับเป็นชาติอาหรับชาติแรกเช่นเดียวกันครับก็ความสำเร็จในครั้งนี้ของโมร็อกโกก็หวังว่าจะทำให้คนไทยกระตือรือร้นแล้วก็สนใจเกี่ยวกับโมร็อกโกแล้วก็อยากเดินทางเยือนราชอาณาจักรโมร็อกโกมากยิ่งขึ้นโดยโมร็อกโกนะครับก็เป็นราชอาณาจักรปกครองด้วยระบอบกษัตริย์เช่นเดียวกับประเทศไทยครับแล้วก็ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์เนี่ยยาวนานมาถึง 1,400 ปีด้วยกันนะฮะ14 ศตวรรษนะฮะมีประวัติที่น่าภาคภูมิใจยาวนานแล้วก็มีเขาเรียก identity ครับอัตลักษณ์นะครับทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมเนี่ยครับอยู่กับทั้งแอฟริกาอยู่กับทั้งเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็อยู่ในโลกของอาหรับนะครับแล้วก็ยังเปิดรับความหลากหลายจากทั่วโลกนะครับเป็นประเทศที่มีรากมีแก่นวัฒนธรรมมีความสวยงามแต่ในเช่นเดียวกันก็รับสิ่งใหม่ๆเป็นประเทศที่พัฒนาไปสู่ความสมัยใหม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากให้เห็นว่าเป็นประเทศที่ยอมรับในความแตกต่างทางด้านต่างๆแล้วก็เป็นสิ่งที่นะครับทำให้บรรยากาศของโมร็อกโกน่าอยู่แล้วก็ดึงดูดทำให้คนอยากมาเยือนโมร็อกโกมากขึ้นหวังว่าคนไทยจะมาเยือนโมร็อกโกมากขึ้นจากเหตุการณ์การชนะฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับครับก็อีกคำถามสั้นๆแล้วกันครับก็เป็นทำไมต้องเป็นสิงโตแห่งแอตลาสครับแอตลาสเนี่ยเป็นเทือกเขาในโมร็อกโกใช่ไหมครับแต่ทำไมต้องเป็นสิงโตด้วยเพราะจริงๆแล้วสิงโตมันเกี่ยวข้องกับทวีปแอฟริกาอย่างไร donc pourquoi le nom des lions de l'Atlas donné à l'équipe nationale du football marocaine et à quoi s'est associé les lions au continent africain au juste s'il vous plaît Alors, il est maintenant de tradition que les équipes nationales de football portent un nom qui symbolise le pays auquel appartient cette équipe. Donc, pour le Maroc, on l'appelle les Lions de l'Atlas pour deux raisons. D'abord parce que nous avons une chaîne montagneuse qui s'appelle l'Atlas, et qui est divisé en trois parties, ce qu'on appelle le Haut Atlas, le Moyen Atlas et l'Anti-Atlas, et qui, si vous voulez, partage le territoire marocain en deux, du nord-est vers le sud-ouest. Pour les lions, on vient il y a quelques jours de découvrir les ossements et les traces d'un lion qui a vécu au Maroc depuis des dizaines de milliers d'années. Et il a été prouvé scientifiquement que le lion a toujours vécu au Maroc jusqu'à tout récemment. Et le dernier lion qui a vécu au Maroc, je pense le dernier c'était jusqu'en 1952. Et donc tous les gens les étrangers qui venaient au Maroc dans les siècles passés parlaient du lion de l'Atlas qui appartient à une race qui est celle de l'Atlas. Je ne peux pas vous dire scientifiquement quels sont, mais c'est un nom qui est récurrent sur le plan historique. Et donc on a fait une association entre l'Atlas et le lion, qui est une métaphore, si vous voulez, pour parler du courage du lion, pour parler de la résilience du lion, pour parler de la force du lion. Et c'est tous les atouts que l'on souhaite et que les Marocains souhaitent que leur équipe nationale puisse avoir durant les matchs de football qu'elle joue pour le compte du royaume. Vous savez, quand une équipe nationale joue, elle provoque beaucoup de patriotisme, beaucoup de nationalisme, beaucoup d'enthousiasme, et il n'y a pas mieux que d'exprimer cette ferveur à travers d'abord le lion, qui est le roi des animaux, et à travers également l'Atlas,
qui est connu au Maroc pour ses hauteurs. Juste pour votre information, le plus haut sommet de l'Atlas au Maroc, il culmine à 4165 mètres au-dessus du niveau de la mer. Merci beaucoup. ครับก็ทางท่านทิบดีก็บอกว่านะครับทำไมถึงเป็นสิงโตแห่งแอตลาสมันก็เป็นเพราะว่าในอดีตเนี่ยก็เคยมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับว่าสิงโตเคยอยู่ในโมร็อกโกจริงแล้วก็อยู่ในแอฟริกาหลายที่แต่ว่าก็เคยเห็นสิงโตครั้งล่าสุดก็จนถึงกระทั่งปีพศ 2495 ครับหรือคศ 1952นี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สิงโตเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งก็เป็นสัญลักษณ์ของแบบเป็นการเป็นราชาแห่งสัตว์ป่าด้วยนะก็นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ปลุกใจชาวโมร็อกโกเวลาเราเรียกแทนคนโมร็อกโกทีมฟุตบอลโมร็อกโกว่าเป็นสิงโตแล้วก็แอตลาสเนี่ยก็คือเทือกเขาแอตลาสที่อยู่ในโมร็อกโกนั่นเองนะครับเป็นเทือกเขาที่มี3ตอนด้วยกันนะฮะยอดที่สูงที่สุดเนี่ยสูงถึง 4,500 กว่าเมตรเลยครับครับแล้วก็แขกรับเชิญท่านต่อไปจากโมร็อกโกนะครับท่านก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเพราะว่าท่านมาจากโมร็อกโกแต่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับท่านคือเอกอัครราชทูตท่านอับเดราฮิมราฮาลีครับเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำราชอาณาจักรไทยซึ่งนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับมาออกรายการในวันนี้ครับสวัสดีครับ Bonjour Excellence Bonjour. Donc nous passons à la question เดี๋ยวคำถามถัดไปนะครับก็คืออยากจะสอบถามท่านทูตครับว่าท่านทูตโมร็อกโกคิดอย่างไรกับประเทศไทยและก็สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ชาวโมร็อกโกเนี่ยให้ความสนใจและชื่นชอบที่สุดเวลาเดินทางมาเยือนไทยครับ Donc la question c'est que pensez-vous de la Thaïlande et quelles sont les choses les plus appréciées par les visiteurs marocains qui viennent en Thaïlande Bonjour et merci de m'offrir l'occasion de m'adresser à vos auditeurs. Ce que je pense de la Thaïlande, c'est ce que pense la majorité des Marocains. Nous sommes deux anciennes monarchies considérées comme les ancres de stabilité dans leurs régions respectives. Nos deux chefs d'État sont les commandeurs des croyants. Et par cette qualité, il veille à la culture de tolérance, d'ouverture et du vivre ensemble. Donc, c'est un sentiment tout à fait positif en quelque sorte, dans la mesure où c'est un pays qui partage avec le Maroc beaucoup de similarités. Si je me plais à dire très souvent que la Thaïlande est le pays du sourire, le Maroc est le pays de l'hospitalité. Les deux pays sont connus pour leur tolérance, pour leur ouverture, pour leur diversité culturelle. Et de ce fait, les Marocains en général apprécient aussi bien donc l'ouverture du peuple thaïlandais, sa gentillesse, l'éternel sourire sur le visage. Et ils apprécient aussi, bien sûr, la richesse culturelle. Ils apprécient la richesse et la diversité de la table thaïlandaise, donc au niveau gastronomique, et aussi les services qu'offre la Thaïlande en général en termes de tourisme, de bien-être, etc. ครับก็ท่านทูตโมร็อกโกก็ได้กล่าวไว้ว่าประเทศไทยนะครับอันดับแรกเลยนะสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ชาวโมร็อกโกส่วนใหญ่ก็คิดเช่นกันก็คือทั้งสองประเทศต่างก็เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์เป็นราชอาณาจักรทั้งคู่แล้วก็อยู่กันมายาวนานนะครับถือว่าเป็นสมอเป็นหลักชัยแห่งเขาเรียกว่าความมีเสถียรภาพในภูมิภาคนั้นนะฮะทั้งสองสถาบันนี้ของทั้งไทยและโมร็อกโกแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยกับโมร็อกโกเนี่ยก็มีสิ่งที่เรียกว่าเหมือนกันในแง่วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เหมือนกันก็คือถ้าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งรอยยิ้มสยามเมืองยิ้มแล้วนะครับโมร็อกโกก็เป็นประเทศแห่งการต้อนรับขับสู้หรือ hospitality ครับแล้วก็ยังเป็นประเทศที่เปิดรับยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งอันนี้ทั้งสองสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่
เหมือนกัน แล้วคนโมร็อกโกชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเขาก็ชอบในเรื่องนะครับทางเนี่ยแหละครับความต้อนรับขับสู้ของคนไทยความยิ้มแย้มนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของอาหารแล้วก็บริการที่คนไทยนะครับในคนไทยในภาคบริการเนี่ยก็จะสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติได้อย่างมากนะครับก็เป็นจุดแข็งของคนไทยที่คนโมร็อกโกนะครับเห็นและยอมรับครับโอเคครับคำถามต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของสถานเอกอัครราชทูตนะครับเพราะท่านเป็นหัวหน้าสำนักงานของสถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยทางผมก็เลยอยากจะสอบถามท่านทูตว่ามีกิจกรรมอะไรของสถานทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยที่น่าจะเป็นที่สนใจของสาธารณชนชาวโมร็อกโกครับ Donc comme vous êtes l'ambassadeur chef de la mission diplomatique thaïlandaise pardon mission diplomatique marocaine sur Bangkok donc quelles sont des activités qui pourraient intéresser le public thaïlandais émanant de l'ambassade du Royaume du Maroc Well, en tant qu'ambassade, la mission première, en quelque sorte, est de maintenir et développer les relations bilatérales, aussi bien entre nos deux gouvernements qu'entre nos deux peuples. De ce fait, les activités de l'ambassade sont diverses dans le sens où elles touchent un peu au développement, comme j'ai dit, des relations bilatérales au niveau économique, les contacts avec les opérateurs économiques, aussi bien publics que privés, les contacts avec les différents départements publics et ministériels ici, et bien sûr le renforcement des liens culturels. Et de ce fait, l'ambassade organise durant l'année plusieurs activités, aussi bien au niveau, je dirais, individuel en tant qu'ambassade ou dans le cadre de ces, de ces contacts avec les autres organismes et les autres ambassades. Je pense ici à la participation de l'ambassade avec joie bien sûr et fierté au festival de la soie thaïlandaise. Je pense à la célébration de la francophonie, je pense aussi à la célébration de la journée de l'Afrique et des événements en parallèle, aussi bien les forums économiques et culturels qu'on organise. Au niveau, je dirais, individuel, l'ambassade organise je dirais des festivals de films, des films marocains qui non seulement apportent un autre regard sur la culture marocaine, mais aussi sur ce que peut offrir le Maroc en termes, je dirais, d'infrastructures cinématographiques, touristiques, etc. ครับท่านทูตก็บอกว่านะครับภารกิจที่สำคัญมากของสถานทูตนะครับสถานทูตทุกแห่งเลยนะฮะโดยเฉพาะสถานทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยก็จะมีภารกิจเสริมสร้างและรักษาความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างราชอาณาจักรโมร็อกโกกับราชอาณาจักรไทยนะครับโดยที่นะครับกระทำผ่านการมีปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับกับบุคคลในภาครัฐจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆของไทยนะครับเมื่อท่านอยู่ที่นี่เราก็เป็นผู้ประสานงานโดยตรงกับสถานทูตหรือจะเป็นกับผู้ที่มีบทบาทในด้านเศรษฐกิจทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนนะครับแล้วก็ตลอดจนนะครับในเรื่องการสร้างความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมระหว่างกันครับอันนี้เป็นเรื่องการส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีที่ประกอบรวมทำให้ภาพรวมความสัมพันธ์ของสองประเทศดีขึ้นในเรื่องของกิจกรรมนะครับสถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยก็มีกิจกรรมที่จัดร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตอื่นๆหรือหน่วยงานอื่นๆนะครับในประเทศไทยหลายอย่างนะครับเช่นล่าสุดที่ผ่านมานะครับสถานเอกอัครราชทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วมงานมหกรรมผ้าไหมครับแล้วก็จัดเดินแฟชั่นโชว์โดยมีนักออกแบบจากโมร็อกโกเนี่ยก็มาออกแบบใช้ผ้าไหมไทยแล้วก็เดินแบบนะครับถัดจากนั้นก็จะมีงานเรื่องวันประชาคมภาษาฝรั่งเศสหรือฟองโคโฟนีนะครับเพราะว่าประเทศโมร็อกโกก็พูดฝรั่งเศสนอกจากนั้นก็ยังมีวันแอฟริกานะครับแอฟริกาเดย์ก็เป็นกิจกรรมที่จัดร่วมกับสถานทูตแอฟริกาในประเทศไทยครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมที่จัดโดยสถานเอกอัครราชทูตอย่างเดียวด้วยเช่นเทศกาลภาพยนตร์นะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีนอกจากเทศกาลภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นว่ามีภาพยนตร์โมร็อกโกในที่น่าสนใจสร้างความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับคนไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของเวทีการเสวนาทางธุรกิจด้วยครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจไทยโมร็อกโกให้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างกันมากยิ่งขึ้นครับ
ถัดไปนะครับก็อยากจะส่งท้ายแล้วครับเอ่อท่านทูตครับท่านทูตโมร็อกโกไม่ทราบว่าเป็นคำถามถึงสาธารณชนชาวไทยแล้วกัน หรือว่าเป็นข้อความที่ท่านอยากส่งถึงชาวไทย ว่าท่านอยากจะพูดอะไรกับคนไทยที่รับฟังรายการของเรา ท่านอยากจะเชิญชวนให้เขาไปเยือนประเทศไทยหรืออะไรก็ได้ครับ donc enfin donc je vous laisse la liberté de vous adresser à notre public thaïlandais donc si vous voulez nous inviter à visiter le Maroc ou bien ou autre chose donc c'est à vous. Eh bien, écoutez, le Maroc est un pays ami de la Thaïlande, est un pays tolérant, est un pays ouvert, connu pour sa richesse culturelle. Ces villes millénaires sont des musées à ciel ouvert, si j'ose dire. Et donc, j'encourage nos amis thaïlandais à venir découvrir le Maroc, à venir découvrir ses richesses historiques, culturelles, au niveau aussi de l'architecture, et bien sûr de venir aussi, je dirais, admirer la diversité des vues. Nous avons des villes qui offrent vraiment des possibilités extraordinaires pour les touristes. Nous avons la ville de Marrakech qui est très connue, nous avons la ville bleue de Chefchaouen, nous avons la ville d'Agadir où le soleil a, je dirais, 365 jours de soleil. Nous avons nos provinces sahariennes du sud, notamment la cité de Dakhla, connue pour ses activités de sport d'eau, en quelque sorte, kite, surfing, etc. Et donc, ce sont des potentialités, et nous avons bien sûr notre cuisine et notre richesse gastronomique et culinaire. Et je suis sûr que nos amis thaïlandais vont vraiment apprécier. J'ai déjà des échos des touristes qui sont partis au Maroc et qui sont venus nous raconter leur joie et leur expérience d'avoir passé quelques jours mémorables au Maroc. Et ils sont prêts de revenir, ils sont prêts aussi d'inviter leurs amis et d'aller voir un peu le Maroc. Nous encourageons aussi nos amis thaïlandais, surtout les investisseurs, à aller voir un peu ce qu'offre le Maroc en termes d'investissement au niveau touristique aussi. ครับก็ท่านทูตก็กล่าวถึงประเทศโมร็อกโกว่าเนี่ยครับสำหรับคนไทยโมร็อกโกเป็นประเทศที่เปิดกว้างเป็นประเทศที่ยอมรับความหลากหลายแล้วก็มีความรุ่มรวยทั้งด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับทั้งเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินแล้วก็วัฒนธรรมที่หลากหลายของประชาชนที่ประกอบเป็นชาติโมร็อกโกนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมีเมืองต่างๆที่น่าสนใจเช่นนะครับเมืองมาราเกชเมืองเชฟชาเว่นพวกนี้นะครับซึ่งแล้วก็มีทัศนียภาพที่สวยงามมากนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้โมร็อกโกเนี่ยอยากเชิญชวนคนไทยมาพบมาสัมผัสนะครับนี่ทั้งนั้นเนี่ยก็ท่านก็มีประสบการณ์นะฮะได้ฟังจากคนไทยว่าคนไทยไปแล้วประทับใจมากขนาดไหนก็เลยอยากเชิญชวนนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังอยากให้นักลงทุนไทยนะครับไปสำรวจศักยภาพในโมร็อกโกทั้งในด้านเรื่องการท่องเที่ยวและด้านอื่นๆด้วยเช่นกันครับก็ Je voudrais aussi ajouter à l'adresse de nos amis thaïlandais que le Maroc a mis à leur disposition un système de visa électronique et ils n'ont plus besoin d'aller à l'ambassade ou faire la queue pour déposer leur demande. Ils peuvent le faire de chez eux, à travers bien sûr une application. Et ils peuvent avoir leur visa dans les 24 heures qui suivent sans aucun problème. Et donc ça aussi, c'est une manière pour l'ambassade et pour le Maroc de faciliter la tâche à nos amis thaïlandais. Et à titre vraiment, je dirais symbolique, la Thaïlande a été l'un des premiers pays auquel le Maroc a offert cette facilité de visa électronique. ครับท่านทูตก็อยากฝากไว้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการขอรับการตรวจลงตราหรือขอวีซ่าเพื่อเดินทางไปยังราชอาณาจักรโมร็อกโกเนี่ยนะครับก็สะดวก
แล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่ารัฐบาลโมร็อกโกเนี่ยได้เปิดให้คนไทยนะครับสามารถ apply e-visa ได้นะครับจากบ้านอยู่บ้านก็ทำได้ไม่ต้องเดินทางไปที่สถานทูตแล้วนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็สามารถทำได้เองทางอินเทอร์เน็ตใช้เวลาภายใน 24 ชั่วโมงก็จะได้วีซ่าแล้วครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการอำนวยความสะดวกที่โมร็อกโกให้ประเทศไทยโดยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกๆเลยนะครับที่โมร็อกโกคิดถึงแล้วก็นำสิ่งนี้มาปรับใช้ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยครับก็ในโอกาสนี้นะครับก็ขอจบรายการด้วยนะครับความสุขแล้วก็ความรื่นรมย์ระหว่างไทยกับโมร็อกโกต้องขอบคุณโมร็อกโกประเทศแห่งการต้อนรับขับสู้นะครับที่มาคุยกับเราในวันนี้ donc merci beaucoup excellent les ambassadeurs donc voilà c'est tout pour aujourd'hui nous espérons que le public thaïlandais va être impressionné par le Maroc merci Merci beaucoup